wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé noiya noiya laiyé de ek class or Burmese textbook ore WhatsApp group or mazé foródde añárattún. Báiyain ókkol, onora e video uore dase, onorar student ókkolore fora beci, tuáñra to mashallah beggúne dase job ot asó, school ot fonna foro buli ar. Beci cúndor gorí onorattún fora foribo, mane jinis uggware buzaite fuaindóre beci cúndor gorí buza foribo, no buzo? Kiyólla hoódde gile, eçé kessú agottú jinis iín loi buza foribo, eçé uggwá bilai deikkó ni, yar mazé, yar mazé uggwá bilai deikkó, yar mazé uggwá kuñri kura asé, yíanot uggwá só, yíanot uggwá só, yíanot uggwá só, yíanot uggwá só. Inga masalan fañssúa só asé, uggwá mo asé, uggwá bilai asé. Mane, te eçé kissá yián, yián agottú kissá foribo, yar fore fonna fora foribo de, buijjó né? Unor answer ore diya foribo. Yani question or api ókkolore, mekuyang ot asé, api ókkolore diya foribo. Mane, yar fore de, eçé yar mazé hoódde, cakli. Cakli mani kura só ókkolor fombi. Kura só ókkolor ekkán sóbi, e hoódde, buijjó né? Ek wottót mazé, onora ebábe hoiban fuaindóre, ek wottót mazé uggwá bilai, uggwá kuñri kura iyót asé, só loi iyót asé, sóribálla neille. Só loi iyóre uggwá kuñri kura kiyólla neille, sóribálla neille. Morainna faár hañsainna zaga óittore, zaga yíanot zagiyé. Yar fore de ere, kura de to sóre de dikké, uggwá bilai. Ziín niki sur bilai hodún asé, bilai húnot asé, mumikká aiyér. Bilai uggwá iyót asé, mumikká aiyér kura sóre de to dikké, kura de to mater, kurare háibálla mumikká aiyér. Hétunor mazé kuñri kura uwá hoódde, zibá niki kurar ma asé, kurar ma ye hoódde, kura só ókkolore dhaki, onora beggúne añár ek side ottún aiyóre dase lukai táko. Bilai aiyér de hoité gile, bilaire dase añára ki goijjum? Ek fura nizam mari tákiba onora, luma no matiba, añára de añí dase bilaire suñillum, tuáñra dekíle than mar háibo, endilla hoiyóre dase, ki diye, tarare nizam mari ainde, cúp mari ainde. Yar fore zaiyóre, yar fore zaiyóre keén goijjé hoité gile, bilai de tot hañsé hañsé mikká aiccé, uggwá kura só neeliyóre hoódde búk laiggé. Kura só uggwá neeliyóre ki hoór, hoódde añáttun búk laiggé hoiyé. Ei hísabe étunor mazé, kura só zettót neeliyóre kura só uggwá búk laiggé hoiyé bilai deikké. Kura sóre de tot bilai deikké. Hé ottór mazé kuñri kura uwá ye uggwá ki diye hoité kuñri kura uwá ye, ya sorry, yián to kuñri kura no hoiyum, ze hono ekkán zagattún uggwá abas aiccé, ze abasor zoriya hontú dhor laiggé hoité gile, bilai uwáttún dhor laiggé. Mane, endilla uggwá abas aiccé, eddur hotá mane, kissá eddur gorí hoiyum fuaindóre añára. Yar fore zaiyóre añára ottún mekuyang unor dase saiyum. Yar mazé likké de sóon onora mekuyang. Mekuyang mani question, English or mazé question buli hoó de unore mekuyang buli hoó de. Yar fore zaiyóre ca meisadu. Ca meisadu mani kurar family ókkol, e hoódde kurar family iyót asé. Asa ca ne re, hána tuadde, ottór mazé ene, bála, bitu, sorry, bitu gu thuye dile. Sual goródde hondilla, ca meisadu, asa ca ne re, bitu gu thuye dile. Mane, hoódde zettór mazé kurar family ókkole, kurattú to family ne, kurattún kuñri kura uggwá asé, íbattú sóar zamai nai diri, zamai asé to tarattún hoódde. Te híba uggwá family ne, ítara hána tuaite neille de ottót mazé, mane, ba thuye dile, hoódde ki dekkíle hoiyé. Ei hísabe ki dekkíle hoódde gile uggwá bilai dekkíle hoiyé. Mane, añára answer mazé engori diyum, mane, apiye mazé, onorattú apiye lage de gile añí lekí diyum, osubida nai. Yar fore zaiyóre, number 9 mazé abar sual gor, number 9 mazé abar sual goródde hondilla gorí, sóon onora añí ki ki holom loi dóri fariyan. Ca ma, ca Amerika, ca Amerika, ca kele thuye gu, ba fiyo than dile, hoódde kurar maye, añí foila ziín niki hotá hoiyé hotá iín ariya. Kurar maye, ca Amerika gu, kurar maye, mani kuñri kura uwá ye, hoódde ne, ca kele thuye gu, kura só ókkolore, ba fiyo me than dile, mani ki hoiyé, falla ki hoiyé? Kura só gunore ki hoiyé, kuñri kura uwá ye, hoódde. Ei hísabe ki hoiyé de hoité gile, kura só gunore onora nizam mari cúp mari dase añár ek side ottú guri aiyí táko, endilla hoiyé de nize. Yar fore zaiyóre number 3, number 3 or mazé hoódde ca kele, ca kele mani kura só, ca kele ta gong ga. Ca kele ta gong ga, ca Amerika gu, kuñri kura, kura só uggwá ye, ca kele hoile kura só, ta gong ga, kura só uggwá ye, e hoódde buijjó né? Ca Amerika gu, hoódde kura, kuñri kura uwáre, ba fiyo dile ki hoiyé de? Kuñri kura uwáre kura só uwá ye, kura só uggwá neeliyóre hoil de uwá, búk laiggé hoil de, e yián hoil diri. Mane, ei hísabe kuñri uruttú só, fañs só accíl de, héntu bútottún uggwá só neeliyóre hoódde, ammá bicí búk laiggé hoiyé diri. Ei yián to sual yián mazé hoódde, kura só, uggwá kura só ye, neeliyóre dase ki hoil de, e hoódde, buijjó né? Yar fore de iyar mazé number 4 mazé hoódde cagri ga, zibá niki crown hoilé bilai eriyane, bilai de asé, ba frai lo, le biye, tuwa de le, mane wabe tuwa de le, wapes kiyólla bilai zibá niki accíl, bilai bodda bilai zibá niki accíl, íba kiyólla wapes giyói fán lagedde. Kiyólla giyói de bilai? Wapes kiyólla giyói de hoódde? No buzó? Congri ga, yáto ba congri ga, ba frai lo, ne, le biye, de, tuwa de le, mane kiyólla giyói, tuwa de le, hoódde. De, de, íba ne, tuwa de le. Wapes kiyólla de asé, giyói de, jinis anor de asé, buzái de ne, añárar video honó beci lamba ói zargói ne, 5 minit or obar zaile betal óibo, ba 5 minit or obar giyé. Accá to, yar fore zaiyóre, añárar iyán mazé ekkán jinis diye, iyán añárar next video mazé saibálla kucíc goijjó, mane, yar fore iyántun íba loiyóre de asé, iyántun íba loiyóre de asé, saiyum, mane, acá gorí onora class eddur buijjó buli, onora beggúne class ettukkún sai de Allah buli, cúkuriya dilottún. Assalamu alaikum wa rahmatullah.